Kelihatannya kecil dan sering diremehkan. Tapi di pantai, hewan ini justru jadi incaran utama nelayan. Ini namanya undur-undur laut, hidup di pasir dan bergerak mengikuti ombak. Hewan ini sering dipakai sebagai umpan mancing karena aromanya kuat dan sangat disukai ikan pantai. Di beberapa daerah, undur-undur laut juga dikonsumsi karena dagingnya bersih dan rasanya manis. Menangkapnya tidak bisa sembarangan, waktu harus pas dengan pergerakan ombak. Terlalu cepat atau terlalu lambat, hasilnya bisa kosong, arus dan beban air laut juga membuat satu keranjang kecil terasa berat ke badan. Klik like dan subscribe kalau kamu baru tahu fakta ini.